Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijja 11 tarík Novembor 2021, aijjar ziyán news eriya. Tóile beggún aijja dase Bormar bútoror dase news ore dase hoi deháiyum de. Tóile DVB news ottu news publish goijjé de eçe dase Bormar fañs zon dase fulisore dase aijja mari félaiye in Piu Town hoddé yián Yangon Mandalay highway mazé. Tóile PDF e dase responsible was under the direct command NUG. NUG r dase National Unity Government or command or zoriya dase tóile hámla goijjé de fañs zon dase fulisore mari félaiye de Rengumot do Mandalay dase ziba niki highway asé, tóile ziba route asé, route iba mazé Piu Township hoddé yiánot tóile hámla goríyore mari félaiye de yián dase, yiánor dase PDF e dase yiánor zimmadari loiye. Tóile responsible mani zimmadari direct command or zoriya NUG dase, command or zoriya Rangoon region or mazé dase military command or zoriya dase tara hámla goijjé de yiánore dase news or mazé clear gorí aiccé. Yar bade dase Mogwe town or mazé home ar dase góror do sombotti ókkol, tóile sairgúa foijjonto informer NLD r MP r tarar dase hári loi félaiye military ókkole. Tóile sairgúa MP, Member of the Parliament, tarar dase NLD r dase loddo kuzuli ókkolor. Tóile tarar góror do só sombotti Mogwe mazé dase hári loi félaiye. Tóile maa bafore foijjonto NLD r dase representative Kinchu Leeds hoddé ita odda Mogwe city r clinics, tóile itattu polyclinic hoddé, tattú medical asé, tattú héndilla tar sombotti ókkol beggúnor dase military ókkole kobza gorí félaiye yián hoó. Tóile yar bade zaiyóre ziyán news eriya, tóile more than 250 kilogram, 250 KG ttún aró bec dase bom bana de sis ókkol Manipur, India, India da Bormar border or mazé dóijje yián hoór. Bormat gola de Chin state or mazé 250 KG ttún aró bec dase bom bana de sór samana, powder ókkol dase golat de dóri félaiye en hoiyóre news or mazé aiccé. Tóile Northern Shan state or mazé MNDD loiyóre da itarar torfóttu order goijjé tinnúa battalion ore withdraw goríbolla. Military ókkol loiyóre agreement asé de endilla, lane apu ókkolore dase Mongko town or do Musi, tóile endilla, tinnán town or mazé dase MNDAA spokesperson ziba Lengkafu hoddé ite hoddé ki, the Kokang News Agency re, tóile añára full fight goríyum military ókkolor against ot, military loiyóre agreement asé de ze tara ceasefire asé, inore tuáñra withdraw gorí félo. Tóile Tanadari Daing or mazé on Monday, mani sombar din fighting broke out, mani lorai beci tezi ói giyé goi, Karen National Liberation Army odda KNLA loiyóre, military and Karen National Union loiyóre, Brigadier 4 controls territory after the troops two strikes Metro Village hoddé Myawaddy district or mazé. Tóile member yet to be the provides. Tóile Tanadari Daing or mazé sombar óite e foijjonto zobordos maramari soler. Tóile tinnán, sairgán foijjonto de asé brigadore de asé territoryre kontrol loiyé buliyóre Karen National Liberation Army odda ar de asé Karen National Union tará de asé kobza gorí felaiyé buliyóre de asé tarár torfóttu yíanoré de asé konfam goijjé. Hoóde añára Bormar militaryr sairgán foijjonto brigade mani sairgán foijjonto theyóngoré añára kobza gorí loi felaiyé buliyóre de asé tará leikké. Tóile Sagaing or mazé more than 3700 ottún aró bec staff de asé join ói giyé goi CDM or mazé. 3700, more than 3700 staff have joined the CDM in the Mong and Kayani Township or mazé, according to the Mong the Kayani Township or mazé People Defense Force or torfóttu, security group or torfóttu yíanoré konfam goijjé dé. Tóile staff mani government, military ókkolor staff, military government or, tóile tarár bout dhoilla staff ókkol asé, tóile fire department asé, endilla police department asé, endilla oinno oinno department ókkol, endilla manúic ókkol, tóile 3700 ottún aró bec de asé, People Defense Force or loiyóre, CDM goróyar loi, CRPH goróyar loiyóre join ói giyé goi, mili giyé goi, en hoór. Yangon security force have been the reportedly arrest 20 young mani Rengumor mazé 20 zon foijjonto young people mani gura gura hoicca hoicca fuain ókkolore de asé arrest goijjé. Tóile zibá niki Mix General Manager Ting Ong re maijjé dé yíanor. Tóile zibá niki Mytel or de asé, zibá niki Mytel or CEO re mari felaiyé, Mytel or malik zibá asé military, Ting Ong hoódde ítare mari felaiyé dé yíanor hosúr bon loiyóre. Tóile 20 zon hoicca maincóre de asé arrest goijjé dé, zibá niki Mytel or de asé, Mytel telephone de asé, telephone or malik zibá asé, manager, Ting Ong re mari felaiyé dé de asé, hétolla buli goto háfta tar hosúr bon loiyóre, tóile 20 zon de asé young hoicca manúic ókkolore dóri loi giyé goi. Tóile endilla iskulla fuain ókkol asé, eçe de asé endilla hostel ókkolottu, ziín niki college university táke dé fuain ókkol hostelottu endilla dóriyóre loi giyé buliyóre news or mazé aiccé. Tóile the recent conflicts, particularly in the, tóile Christian region o asé dé inhabited by the Kayah Chin, the Kachin mazé results in the crash being shelled by raids. Tóile military ókkol de asé tará Kachin State, Shan State, Kayah State, tóile zaga iínor mazé humanitarian sáaijjo loi zadde iínore de asé bon gorér, sáaijjo foóñsito no der. Military accused of blocking, ítara block gorí félaiye en hoódde aid to the, tóile háiddo relief ókkol ze tará sáaijjo musáda goré ókkol displace ódde manúic ókkolólla buli UN ottú loi zar bout NGO ókkol, tóile ítarare block gorí félaiye, tarare loi zaito no der, en hoiyóre news ot aiccé.